Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Аркадий Айдак ӗҫне Етӗрнесем тытса пыраҫҫӗ-и? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вӑл пуҫарнӑ чӑваш хресченӗн кил таврашӗн музейӗнче пулса курчӗ. Эрнесерен руль умне ӳсӗрле ларнӑ 100 ытла водителе тытса чараҫҫӗ. Шалти ӗҫсен министерстви кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулти кӑтартусене пӗтӗмлетрӗ. Хулари хӑш-пӗр скверта текех чечексем ешермӗҫ. Кӑнтӑр кунӗнче ҫамрӑксем клумбӑсене пӑснӑ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Атӑл леш ҫинче пулчӗ. Анчах унта вӑл канма мар, ӗҫлӗ ыйтусене татса пама кайрӗ. Унпа пӗрле Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов тата хула администраци пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков Атӑл леш енче пурӑнакансен ыйтӑвӗсене хуравларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗпе хула пуҫлӑхӗсем Октябрьски, Сосновка тата Ҫурҫӗр поселокӗсене ҫитсе курчӗҫ. Кунта вӗсем лавккасенче чӑваш таварӗ пуррине тӗрӗслерӗҫ. Хулари лавккасенче 12% кӑна-мӗн. Ҫавӑнпа та ку ыйту паян ҫав тери ҫивӗч. Михаил Игнатьев урамра тӗл пулакан ҫынсенчен те мӗнле йывӑрлӑхсем пуррине ыйтса пӗлчӗ. Ҫавӑн пекех республика тата хула пуҫлӑхӗсем Сосновкӑри ача лапамӗнче те пулчӗҫ. Ҫӗнӗ ача сачӗ уҫмалли ҫинчен калаҫрӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех ыранхи кӑларӑмра. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх предприятийӗсем ӗнер вырмана тухрӗҫ. Кӑҫал пӗлтӗрхинчен пӗр эрне каярах пуҫӑннӑ ку ӗҫе. Ҫӗрпӳ тата Елчӗк районӗсенчи хуҫалӑхсем кӗрхи культурӑсемпе пӑрҫа вырма тухнӑ. Елчӗк районӗнчи Прогресс хуҫалӑхра ҫак вӑхӑтра ӗҫсем мӗнлерех? Ҫак самантра эпир унӑн ертӳҫипе Петр Скворцовпа телефонпа ҫыхӑнатпӑр. Петр Арсеньевич, кӑҫалхи вырма ӗҫне мӗнле кӑмӑлпа пуҫларӑр? Эпир вунтӑваттӑмӗш июльте пуҫласа пӑрҫа ҫулма тухрӑмӑр. Пирӗн хуҫалӑхра пӑрҫа 100 гектар йышӑнать. Ӑна эпир икӗ кун хушшинче вырса пӗтерме пултартӑмӑр. Ҫак ӗҫе хӑвӑрт тума пире кӑҫал туяннӑ пӑрҫа йышши культурӑсене выракан ЖХТ-7 жатка питӗ пысӑк пулӑшу пачӗ. Хальхи вӑхӑтра выракан виҫӗ комплекс агрегат кӗрхи тулла выраҫҫӗ. Вӑл пирӗн 650 гектар йышӑнать. Ҫывӑх вӑхӑтрах ҫанталӑк шӑрӑх тӑрсан типсе пынӑ май кӗрхи культурӑсене ҫапса тӗрӗслеме тухатпӑр. Пӗтӗмӗшле мӗн чухлӗ тыр-пул пухса илесшӗн? Пӗтӗмӗшле 750 гектар пирӗн пухса кӗртмелле. Пӑрҫа йышши культурӑсемпе кӗрхи культурӑсемпе пӗрле. Йывӑрлӑхсем пур-и? Ну, кун пек йывӑрлӑхсем ҫук ӗнтӗ. Эпир халӗ ӗҫлеме уборка ӗҫне кӗрсе кайнӑ, хатӗрленнӗ уборкӑна. Йывӑрлӑхсем пулмалла мар. Тавтапуҫ Петр Арсеньевич пирӗн ыйтусене хуравланӑшӑн. Уй-хирти хыпарсене хамӑр кӑларӑмсенче пӗлтерсех тӑрӑпӑр. Халӗ вара паянхи ытти темӑсем патне куҫар. Ҫамрӑксен преступлени шутне ӳстернӗ. Йӗркене пӑсакансем хушшинче ытларах вӑтам пӗлӳ илнӗ ҫынсем. Кун пирки шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫула пӗтӗмлетнӗ май каларӗ. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта 7000 яхӑн преступлени тупса палӑртнӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 12% сахалтарах. Ҫӗнӗ Шупашкар хули, Елчӗк тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче преступленисен шучӗ ӳсни палӑрнӑ. Преступлени ҫулӗ ҫине ӗҫсӗррисем, малтан судпа айӑпланнисем, эрех-сӑрапа иртӗхекенсем тӑраҫҫӗ. Вӗсен шутӗнче ҫамрӑксем те чылай-мӗн. Йӗрке хуралҫисене ытларах ҫын япалине вӑрлакансен йышӗ ӳсни пӑшӑрхантарать. Ку енӗпе кӑтартусем чакаҫҫӗ пулин те кукӑр алӑллисен йышӗ сахалланмасть. Наркотик тата пуҫа минретекен хутӑшсем сутассипе Чӑваш Енре вирлӗн кӗрешеҫҫӗ теме те пулать. Анчах ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ наркӑмӑш шутласа кӑларни, вӗсене сиенлӗ хутӑшсен шутне кӗртменни тепӗр чухне йӗрке хуралҫисен аллине ҫыхса хурать. Ку енӗпе 200 яхӑн преступлени тупса палӑртнӑ. Ҫул ҫинчи лару-тӑру вара савӑнтармасть. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа пыракансем, ӳсӗрле руль умне ларакансем, хӑрушсӑрлӑх пиҫихипе ҫыхӑнманнисем е мотошлем тӑхӑнманнисем ҫав-ҫавах пур. Эрнесерен руль умне ӳсӗр ларнӑ 120-125 водителе тытса чараҫҫӗ. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта республикӑра ҫул ҫинче 800 яхӑн инкек пулнӑ. 97 ҫын вилнӗ, 910-шӗ аманнӑ. Ҫул йӗркине чылай ҫӗрте фото тата видеохатӗрсем шута илеҫҫӗ. Ҫакӑ автоинспекторсен ӗҫне чылай ҫӑмӑллатать. Малашне ҫӗнӗ хатӗрсене ытларах вырнаҫтарма палӑртаҫҫӗ. Хулара Хӑрушсӑрлӑх хула программа ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн общество вырӑнӗсенче, пурӑнмалли ҫуртсен картишӗсенче видеокамера вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫакӑ преступленисен шутне чакарма, Шупашкарти картишсенчи лӑпкӑлӑха упрама май парать. Ҫӗнӗ йышши видеокамерӑсен пахалӑхӗ ҫӳллӗ шайра. Аякри ҫыннӑн сӑн-питне ҫеҫ мар, ҫӑмӑл автомашина номерӗсене те уҫҫӑн курма пулать. Видеосигнал тӳрех шалти ӗҫсен министерствин управленийӗн центрне пырать. Сергей Семенов канашлӑва пӗтӗмлетнӗ май асӑннӑ ҫитменлӗхсене пӗтерме полицейскисене хӑйсен тӗслӗхӗпе йӗрке хуралҫин сумлӑ ятне ҫирӗплетме сӗнчӗ. Трактор тӑвакансен культура керменӗ умӗнчи скверта, Дорис паркра тата ача-пӑча центрӗ умӗнчи текех чечек клумбисем пулмӗҫ. Ӗнер кунта ҫамрӑксен ушкӑнӗ чечек контейнерсене ҫавӑрса ҫапнӑ, ҫӳп-ҫап витрисене силленӗ. Ҫакӑ йӑлтах ҫынсен куҫӗ умӗнче пулса иртнӗ. Хӑйсене йӗркесӗр тытакан каччӑсене никам та чарма хӑюлӑх ҫитереймен. Хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, бюджета 100 000 тенкӗлӗх тӑкак кӳнӗ. Асӑннӑ вырӑнсенче ҫамрӑксем алхасни пӗрремӗш хут мар. Ҫавӑнпа та кунта урӑх клумбӑсем тумӗҫ. Ӗне евӗр чечек контейнерсене те тепӗр ҫулччен пуҫтарса хурӗҫ. Ҫӗнӗрен лартма чечек калчи юлман. Пурӗ Шупашкарта 140 ытла клумба тунӑ. 26 миллион тенкӗ бюджет укҫине тӑкакланӑ. Администраци хула пурлӑхне упрама ыйтать. Хӑйсене киревсӗр тытакансем пирки вара полицине пӗлтерме сӗнет. Нумай хваттерлӗ ҫурт картишӗсенче спорт лапамӗсем тӑвассине хула депутачӗсем сӳтсе яврӗҫ. Халӑха сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарас тӗллевпе ҫӗршыв ертӳҫин сӗнӗвӗпе ГТО комплексне чӗртсе тӑратма йышӑннӑ. Анчах апла пултӑр тесен ҫурт ҫывӑхӗнче спорт лапамӗсем кирлӗ. Леонид Черкесов ку енӗпе пирӗн хула малта пынине палӑртрӗ. Ҫурт картишӗсене хӑтлӑх кӗртме пуҫланӑ май 2011 ҫулта уҫӑ сывлӑшра тренажерсем вырнаҫтарма пуҫланӑ. Депутатсен шучӗпе хатӗр лапамсене те малалла аталантармалла. ГТО нормативӗсене пурнӑҫлама тренировкӑсем ирттерес тесен турниксем кирлӗ. Унсӑр пуҫне вӗсем ҫамрӑксем валли ҫеҫ мар, аслӑ ӑру валли те меллӗ пулччӑр. Хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов мӗнпур сӗнӗве шута илсе спорт конструкцийӗсен йышӗнче мӗн-мӗн пулмаллине палӑртма ыйтрӗ. Ҫак сӗнӳсене ҫӗнӗ микрорайонсем ҫӗклекен строительство организацийӗсем патне те ҫитерӗҫ. Паллах, ҫак ӗҫе кӗске хушӑра тума май ҫук. Ҫывӑх вӑхӑтра кашни районта пӗрер лапам тӑвӗҫ. Кӑтартуллине вара Кӳлемӗш хӗрринче хула кунӗ тӗлне вырнаҫтарӗҫ. Ҫак ӗҫре картиш тренерӗсен тӳпи пысӑк пулмалла. Кремльти президент полкне Чӑваш Республикинчи каччӑсене ҫулсерен ҫара илесси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Кӗске вӑхӑт хушшинче ҫак хисеплӗ чаҫ витӗр 100 ытла чӑваш ачи тухнӑ. Президент полкӗ пирӗн ҫӗршывӑн сӑн-сӑпачӗ. Ҫавӑнпа та кунти хӗсмете каччӑсене уйрӑмах тӗплӗн суйлаҫҫӗ. Ҫирӗпписене, тӳсӗмлисене, ӑс-тӑн тӗлӗшӗнчен тата пултарулӑх енӗпе хастаррисене илеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра Кремль полкӗнче 15 чӑваш ачи ҫар тивӗҫне пурнӑҫлать. Салтак пӑтти тутлӑ-и, кирза атти хӗсмест-и? Мускавра президент полкӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Хамӑр ентешсемпе курса калаҫрӗ. Три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Элитлӑ ҫар чаҫӗнче хӗсметре тӑракансен сӑн-сӑпат енчен калаҫма пӗлнипе ҫирӗп сывлӑхпа та уйрӑлса тӑмалла. Мӗншӗн тесен вӗсем яланах патшалӑхри чи сумлӑ ҫынсем, хӑнасем умӗнче. Калӑпӑр, кунта 175 сантиметртан пӗчӗкрех каччӑсене илмеҫҫӗ. Чӑваш каччисем сӗм авалтан паттӑрлӑхӗпе палӑрса тӑнӑ. Ентешсем салтакра та хӑйсен тивӗҫӗсене туллин пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Иртнӗ кӗркунне Кремль полкне Чӑваш Республикин районӗсенчен мӗнпурӗ 15 ҫамрӑк лекнӗ. Вӗсене Чӑваш Енри темиҫе пин ачаран суйласа илнӗ. Канаш хулинчи республикӑн призыв пунктӗнче пуҫтарӑннӑ пулас салтаксене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламланӑ. Салтак атти тӑхӑннӑранпа ҫур ҫул ытла иртрӗ ӗнтӗ. Чӑваш ачисем патшалӑх шайӗнче иртекен нумай мероприятисене хутшӑнаҫҫӗ. Нихҫан сӳнми ҫулӑм умӗнче постра тӑраҫҫӗ. Полк командирӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Ен ачисем ҫар тивӗҫӗсене ҫӳллӗ шайра, тӳрӗ кӑмӑлпа туса пыраҫҫӗ. Кӳкеҫ поселокӗнчен килнӗ Юрий Казачков каланӑ тӑрӑх, салтака кайма ят тухсан чунтан савӑннӑ. Арҫын тивӗҫӗ – ҫӗршыва сыхласси, тет вӑл. Президент полкне лекессине вара вӑл шутлама та пултарайман. Тӑванӗсем те юрӑпа мухтанаҫҫӗ. Вӑл ӑс-хакӑл енчен ҫирӗпленнӗ, чылай лайӑх енне улшӑннӑ теҫҫӗ вӗсем. Кунти пурнӑҫ пирки салтаксем пысӑк хӑпартланупа каласа параҫҫӗ. Ҫирӗп йӗрке, дисциплина, ҫӗнӗ юлташсем. Ку вӑл чӑн-чӑн ҫар. Салтакра пулатӑн, пурнӑҫ куратӑн тенӗ халӑхра. Ҫулталӑк сисӗнмесӗрех иртсе кайӗ. Малтан ҫеҫ вӑхӑт вӑрах шунӑн туйӑнать. Чи йывӑрри вара каччӑсемшӗн – пирвайхи уйӑхсем. Тӑванӗсем аякра пулни кӑна вӗсен кӑмӑлне кӑшт салхулатать. Ҫавӑнпа та тӑван килтен килекен ҫырусене куҫ пек кӗтеҫҫӗ вӗсем. Республикӑри вӑрмансенче 22 гектар ҫинче ҫичӗ пушар тухнӑ. Вӗсене вӑхӑтра сӳнтернӗ. Шӑрӑх ҫанталӑк тӑнӑран пушар хӑрушлӑхӗн тӑватӑ класӗ пулнине палӑртнӑ. Техника та, ҫынсем те кирек хӑш вӑхӑтра та ҫулӑм тухнӑ вырӑна кайма хатӗр. Ҫу уйӑхӗн 26-мӗшӗнче республикӑра ятарлӑ режим йышӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн вӑрмансенче патруле тухаҫҫӗ. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта ҫеҫ йӗркене пӑснӑ 41 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. 40 административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ, 215 пин тенкӗлӗх штраф ҫырса панӑ. Аркадий Айдак ҫуралнӑранпа кӑҫал 77 ҫул ҫитрӗ. Халӑх унӑн ятне паян ырӑпа ҫеҫ аса илет. Ял хуҫалӑхра тӑрӑшакансен пурнӑҫне ҫӑмӑллатассишӗн чунне парса ӗҫленӗ. Вӑл ҫине тӑнипе Етӗрне районӗнче пилӗк стеналлӑ ҫуртсем лартнӑ. Районпа Ленинская искра хуҫалӑха асфальтпа тивӗҫтернӗ. Икӗ шкул уҫнӑ. Пылчӑкпа сипленмелли больница комбикормпа сӑра цехӗсем хута янӑ. 1984 ҫулта Тури Ачакра чӑваш хресченӗн кил-йышӗн музейне никӗсленӗ. Тури Ачакри чӑваш хресченӗн кил-йышӗн музейӗн вучахне халӗ Людмила Петрова тытса пырать. Вӑл хӑй те ал ӑсти пулнӑ май тирпейлӗхе юратнӑран ҫак ӗҫе ҫӑмӑллӑн пурнӑҫлать. Ялта пурӑнакан аслӑ ҫынсем те ӑна пулӑшаҫҫӗ. Кунти картишре улӑм витнӗ ҫуртсене курма пулать. Вӗсенчен пӗри – пӗчӗк пӳрт. Унта ял хресченӗсем выльӑх усранине кӑтартнӑ. Хӗлӗтре тыр-пул упранать. Лаҫра хӑнасене чӑваш апат-ҫимӗҫне хатӗрлесе сӑйлама пулать. Пирӗн музей Тури Ачакри вӑтам пӗлӳ паракан шкулпа, Ленинский искра коллективлӑ опытлӑ хозяйствӑпа, Вирьял халӑх ансамблӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Эпир кунта истори, чӑваш чӗлхи, литератури, краеведени урокӗсене ирттереҫҫӗ шкулта кунта, шкултан килсе. Чӑваш йӑли-йӗркисене мӗнле малтан ӗлӗк ӗҫленисене, мӗнле сӑра вӗретнисене, хатӗрленисене туса кӑтартатпӑр ачасене. Кӗпе-йӗм ӗҫленисене, ӗлӗк мӗнле кӗпе-йӗм пиртен, кантӑртан, йӗтӗнтен мӗнле ӗҫлесе тӑхӑннисене туса каласа кӑтартатпӑр ачасене. Пир-авӑрсем, арламалли урапасем, хура кӑмака, краҫҫын лампи – йӑлтах пур кунта. Чӑваш халӑхӗн аваллӑхӗ. Ҫемьесем йышлӑ пулнӑран хӗллехи сивӗ каҫсенче кӑмака ҫинчен анма пӗлмен. Эрешленӗ чӳрече каррисем, вырӑн ҫиттисем. Тӗлӗнмелле. Хальхи вӑхӑтра та ун пек эрешсем тума йывӑр. Чӑваш хӗрарӑмӗ вара шӑтӑкласа ҫавнашкал эрешсемпе кил-ҫурта илемлетнӗ. Арҫын та ӗҫсӗр ларман. Хӑй ӑсталанӑ хатӗрсемпе ирӗн-каҫӑн чун каниччен тӑрмашнӑ. Людмила Петрова хӑнасене йышӑнмалли пӳлӗме юратать. Унта Китай, Турци тата ытти ҫӗршывран хамӑр ентешсем нумайӑн килсе ҫӳреҫҫӗ. Пурте вӗсем Айдак пуҫарулӑхӗнчен, чӑваш халӑхӗнчен тӗлӗнеҫҫӗ. Ачак таврашӗ анчах мар, тӗнчипе паллӑ пирӗн легендарный темелле паллӑ ҫын. Ӑна палламан ҫын та ҫук пуль таврара та, республикипе та. Манса та каймасть ӑна никам та. Мана пулӑшса пынӑ пек туйӑнать ҫакӑнта. Айдак ӗҫне сума суса ҫак музея тирпейлеме, тытса пыма пӗлтӗр пӗр миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Хапхасене, хӳмесене ҫӗнетнӗ. Кӑҫал тата 710 пин тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Ун чухне ҫурт тӑррине улӑштарӗҫ. Станислав Эткер ӑстаҫӑ арманӑн никӗсне, ҫил арманӑн никӗсне хыврӗ. Ҫитес вӑхӑтрах арманӑн ҫунаттисем ҫаврӑнса ларасса шанатпӑр, кӗтетпӗр. Тата палӑртса хунӑ тарасаллӑ ҫӑл туса пама. Музей ҫывӑхӗнче шыв ҫукки мана питӗ чӑрмав пулса пире. Халӗ шыв пуласса шанатпӑр. Пӗр гектар ҫинче вырнаҫнӑ Айдак музейӗн пуянлӑхне усал вӑйран упракан кӳлепесем те ҫӗнелмелле. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Шупашкарта ҫамрӑксен хушшинче урам ташшисене вӗренесси аталанса пырать. Икӗ кун хушшинче Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче Ямайкӑри наци ташшин тӗсӗпе дэнс-холлпа мастер-класс иртрӗ. Ташлама юратакансем валли мастер-класс ирттерме Ульяновск хулинчен Кирилл Крупочкин ташӑҫӑ килнӗ. Вӑл мӗн ачаранпах брейк-танспа хип-хопа вӗреннӗ. Кайран ытти ташӑ культурисене те. Дэнс-холл культури Ямайкӑри ҫитмӗлмӗш ҫулсенче йӗркеленнӗ. Тӗнчипе вара вӑл тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче сарӑлнӑ. Вӗреннӗ вӑхӑтра ҫамрӑксене Ямайкӑн культурипе паллаштарчӗҫ. Дэнс-холлри тӗп хусканусене вӗрентрӗҫ. Юлашкинчен вара ташлакансем хушшинче баттл пулать. Пирӗн хулара ҫак стиле аталантарма йывӑртарах. Мӗншӗн тесен вӗрентекенсем ҫук. Мастер-класа йӗркелекенсем вара пӗрремӗш урока ҫакӑн чухлӗ ҫын килнӗшӗн савӑнаҫҫӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.